Phasalo Gujarat ni Gandhinagaro Mahatma Mwtai Nok Convention Centre o Semicon India 2023 songchai rikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Semiconductor samung bwtani phaising kaisa pandao phaiwi manjak phainai Foxconn, Micron, AMD, IBM, Marvell, Vedanta, LAM Research, NXP Semiconductor, ST Microelectronic ni kahai kwbangma mung gwnang semiconductor motha. Joto hayung gwnangwi semiconductor manufacturing tei design ecosystem no lama phunukmani no twiwi Bharat ni samung rok tisai phunukjakha a samung bwtango. Songchajakmani swkang Montri Bokhorok Narendra Modi no kwbangma stall beraimani bo aborokbo nukjakha. Bono Semicon India ni kaisa swimung bwlai riwi lamsubung yapharkha Kendriyo Montri Ashwini Vaishnav. A swimung bwlaini mung wngkha Charkha ni simi chip. Panda songchajakmani o kok narwkphuru sakha Montri Bokhorok Narendra Modi, Bharat o kaisa semiconductor biplab swnamjakha. Software update khlaimani kahaino nangkukmani panda songchajakha. Semicon India ni kahai industry expert tei policy maker rokbo update wngo. और सीमलेस बनाया है। हमने ease of doing business के रास्ते में आने वाले कई पुराने कानूनों और कंप्लायंसेस को खत्म किया है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के लिए सरकार ने स्पेशल इंसेंटिव्स भी दिए हैं। ये निर्णय, ये नीतियां इसका प्रतिबिंब है कि भारत सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के लिए रेड कारपेट बिछा रहा है। जैसे जैसे भारत रिफॉर्म के रास्ते पर आगे बढ़ेगा, आपके लिए और ज्यादा नए अवसर तैयार होते जाएंगे। सेमीकंडक्टर इन्वेस्टमेंट्स के लिए भारत एक शानदार कंडक्टर बन रहा है। साथियों, अपने इस प्रयासों के बीच भारत global supply chain की जरूरतों को भी जानता है। Raw material, trend man power और मशीनरी को लेकर आपकी अपेक्षाओं को हम समझते हैं, इसलिए हम आपके साथ मिलकर काम करने के लिए बहुत ही उत्साहित हैं। जिस सेक्टर में हमने प्राइवेट प्लेयर्स के साथ मिलकर काम किया है, उस सेक्टर ने नई ऊंचाइयों को छुआ है। स्पेस सेक्टर हो या जियोस्पेशल सेक्टर, हर जगह हमें बेहतरीन नतीजे मिले हैं। आपको याद होगा, पिछले साल सेमिकॉन के दौरान सरकार ने सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के प्लेयर से सुझाव मांगे थे। इन सुझावों के आधार पर सरकार ने अनेक बड़े फैसले लिए हैं। Semicon India programme के तहत हम जो इंसेंटिव दे रहे थे, उसे बढ़ाया गया है। अब टेक्नोलॉजी फर्म्स को भारत में semiconductor manufacturing facility स्थापित करने के लिए 50% की फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। देश के सेमीकंडक्टर सेक्टर की ग्रोथ को गति देने के लिए हम लगातार पॉलिसी रिफॉर्म्स कर रहे हैं। Songchajakmani pandao Ashwini Vaishnav saklaikha, Montri Bokhorok Modi kaisani ulo kaisa sector ni samung khlai tongkha. Aboni bagwi 2014 bisio 13 simi Bharat ha kotor tabuk hayung rogo 50 thaio phaiwi sokpaikha. Montri Bokhorok Modi ni naikolma kahai raida rokno Bharat hayungni 30 ni thaio thangwi sogwinai. Tini joto sector o no semiconductor nango. Aboni bagwi Atmanirbhar Bharat no semiconductor ni samung kaham khe naikolnani nangnai. Semi ni President eba CEO Ajit Manocha saklaikha, joto samung bwtangno rwgwi ano swngmung khlaijakha, hayungni semiconductor industry o thai mannai Bharat. Tini sawi mano a lama phaising samung khlainani bagwi. bagwi chengwi rwjakha. Semiconductor manufacturing ni bagwi thwngkwrwng ha kotorni raida tei besorkari sector rokno jotono Bharatni phaising tongo. Tabuk semiconductor industry o 1 lakh crore rangni industry o samung wngwi mano tei semiconductor ni bagwi Asia ni power house wngnai Bharat. Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, Honorable Chief Minister of Gujarat, Shri Bhupendra Bhai Patel ji, Honorable Union Minister, Shri Rajiv Chandrasekhar ji, captains of semiconductor industry, electronics industry, professors, students, and friends from the media. I extend to all of you a very warm welcome to the 2023 edition of the Semicon India Conference. It is indeed a very important milestone in our journey for developing semiconductor industry in India. In the past 9 years, Prime Minister Shri Narendra Modi ji has transformed every sector of our economy. His focus on infrastructure development, economic reforms, and manufacturing has resulted in India growing at a very healthy pace. Prime Minister Modi ji has driven reforms in sector after sector, and we can see the results today. He has done it out of his own conviction, not prompted by any international organization. This is very different from the past, when most of the reforms were driven by the multilateral institutions. And the result is, from 10th position in the Global League of Nations in 2014, India today ranks as the fifth largest economy in the world. And in his third term, Prime Minister Modi ji's vision and policies will lead India joining the top three economies of the world. Friends, it is in this context that we are assembled here today. As we all know, semiconductor industry is a foundational industry. It is a mother industry. It is like the steel industry. If you have the steel industry, then you can have many other manufacturing industry. It is like the chemical industry. If you have the chemical industry, then you can have many other chemical-based manufacturing industries. A samung bwtang phunukthani o semiconductor manufacturing o Bharat ni bagwi jotono no saklai tongkha. Songchajakmani pandao phaiwi manjak phaikha Electronic Information Technology, Railway tei Communication Montri Ashwini Vaishnaw, phatar hasteni Montri S Jaishankar tei Electronic and IT ni naikolnai Rajiv Chandrasekhar. Pandani puilao no sai mankha, phai tongnai bisi babo Bharat ni semiconductor industry o 40 crore US dollar rwjaknai. Research tei development ni phan teibo kwbang khlainai motha. Borok teibo saklaikha, Bengaluru o borok jotoni se kotor design center swnamjaknai. Bureau Report, Kokkhorang.